He whakawā kei waenganui i ngā tino taniwha hiku roa e rua o Waikato-Tainui. Koirā te ia o ngā kōrero e maringi mai ana i te hui whakawā i a Hēmi Rau mō te tuku kōrero tapu ki tētahi kaituhi pūrongo nō te niupepa o Waikato. He papa whakataetae mō te tākaro hutupōro. Engari i te rā nei he papa whakataetae whakawā i waenga i nā rangatira anō o Waikato-Tainui a Tukoroirangi Morgan o Te Arataura me te tumuaki o Te Kauhanganui o Waikato Incorporation o mua, a Hēmi Rau. Kotahi noa te hiahia ana roia o Hēmi Rau mai i tēnei whakawā, kia whakahokia anō a ia ki tōna tūranga. Hei āna roia anō he tūranga i kawea e ia mō te waru tau, inā kua neke atu i te 20 tau hoki a Hēmi e mahi ana i waenga i te iwi. Ko te pūtake o tēnei whakawā i ahu mai i roto i nā whakapae, ā, ko Hēmi Rau te tangata harihari kōrero tapu a te iwi ki tētahi kairipoata o te niupepa o Waikato. E ai ki tētahi o te iwi, tērā anō tētahi atu pāpōuri ki tēnei whakawā, kua tōia mai tētahi anō o nā uri o Waikato-Tainui ki roto i tēnei tautohetohe, arā, a Pōtaka Maipi. E ai ki nā kōrero kua tau ki mua i te kōti, ā, nā te kairipoata o te niupepa o Waikato, I whāki atu ki a ia ko Hēmi Rau te tangata tuku huna i nā kōrero ki a ia. Tāpiri atu ki tērā ko nā whakapae anō a nā rōia a Hēmi Rau, he nākau nui ake a Pōtaka kia mau tonu te mana o te Kīngitanga o tōna matua me tōna whānau ki tērā o tana mahi kairipoata. Heoi anō e kore e puta he whakatau mō tēnei whakawā, kia āta wherawhera rānō a Kaiwhakawā Leon Robinson i nā kōhimuhimu katoa kua puta mai tētahi taha ki tētahi taha. Hei tā te Kaiwhakawā Robinson anō ka puta te hua mai i tēnei whakawā i roto i te whā ki te ono wiki. Engari e ai ki ētahi o Waikato, mā Waikato Tainui anō e whakatikatika. Rapuara Tawhai, Te Karere.